Aklong lapen ke ilitum Honorable MP Horen Sing. Ingti so, Umtajen Ingti arong pen, Harlongbi Ingti, nanglitum sitame ladak stairs adung an, thika thang nangkarluji adim along an, nanglitum nangpatebok pi pajirponpo. Amen ateng pen, bangpho amat kenangchetongdunde, sami. Alanglitum aphan constituency atum pen kedengponji rong asar atum amen. Borphu pen Hemari Teron, Ujan Rongphar, Lakha phli, Socheng constituency pen. Alanglitum henlo rong asar atum. Karbi Anglong District Council along det pen Mikir Hills District Council pulo ahut abangke United Mikir Hills District Council and North Cachar Hills District laso aphi abangke 1954 aningkan. Halaso ahut customary court mate village council laso kapiarji ajakong Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi aron do. Laso ateng pensi vangbom vangbom pensi nelitum non kedobom nelitum a-team. Kedamtang ningkan kethom aphrang pen nelitum abor-i, bor-i pensi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along isi resolution ensi customary court mate village council laso kapachunji aphan nelitum isi a-committee seng. Laso committee a-report ateng pen nelitum ako session along report, session along kepass pensi cheperaisi Governor aphan lo pisi, Governor pen nelitum aphan assent nangpisi, approval nangpisi, notification langdet pen aphi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen 3876 arong asar atum aphan pini customary court laso kapiarji aphan itum appointment letter pini. Lasi kevangji arni anke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen phase wise je customary court kachingvaiji adim along hong pharla nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Laso aphi abangke Village Development Council, hala abangke development apart kachingthur amo sayang deng keklem ponji isi bisar kidar, bisar kidar kechok kechokche aphan, pangri pangdon kechokche aphan si kene dokok along ke Karbi atum anim rokom ateng pen kur hijan ke itum ke chepangri longle. Lason jongsi mane kedokok along ke chonghu chonghui pen chenglok, lalo pulote village court atum si lake bisar kedarpo, rong asor a-court atum si ko. Hadak un-e pulote district judicial, district court do. Daksi abang district court along si jongsi un-edet pulote, hadak rai un-e pulote itum abangke judicial court pipe, itum abangke direct High Court kalite Supreme Court si itum ko laso abangke pithuji. Lasi village court ke-un an ahormu ke village court klempo peraipo. Laso aphi hadak rai un-e pulote district court do, Karbi Anglong Autonomous Council along, hadaksi cheperai ponpo. Sir, ini ko sir, ano, bainong ko an people ko na. Non ako ke people na, lasi mo aphan itum. Sir, অসমীয়া বিলাক কৈ দিয়ক না। Non lasi aron ateng. আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা অ, মুখখন ঢাকি দিছে। 1954ৰ আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পাইছোঁ, জিলা পাইছোঁ। সেইটো ভিলেজ কোৰ্টৰ গঠন কৰা এটা প্ৰভিজন আছে। আজি তাৰিখলৈকে সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো আমি চাইছোঁ, সেই গোটেই সংবিধানটো চাই কিনে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ই চি ৰিজলিউশ্যন লৈ আমি কমিটি গঠন কৰিছোঁ। সেই কমিটি গঠন দিয়াৰ পিছত, ৰিপৰ্ট তেওঁলোকক দিয়াৰ পিছত আমি EC resolution pass কৰিছোঁ, তাৰ ছেছনৰ প্লেচ কৰিছোঁ, ছেছনৰ ৰায়দান পাছ কৰাৰ পিছত আমি ছেছনৰ সেই প্ৰস্তাৱ মতে আমি গভৰ্ণৰলৈ প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। গভৰ্ণৰে অনুমোদন দিয়া হৈ গ'ল, অনাৰেবল গভৰ্ণৰ অনুমোদন দিয়াৰ পিছত আমি গেজেট নটিফিকেশ্যন দিলোঁ যে আজি প্ৰত্যেক গাঁৱত ভিলেজ কোৰ্টৰ গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ আজি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিটো আমি traditional village court আছে, সেই ভিলেজ কোৰ্টটো কাষ্টমাৰী কোৰ্ট বুলি কয়। সেইটো কোৰ্টত টোটেল আছে 3575 ভিলেজ আছে, সেইটো আমি আজি এপইণ্টমেণ্ট দিয়া আৰম্ভ কৰা হৈছে। Sir, village কাউন্সিলটো কেনেধৰণৰ কাম কৰিব? ভিলেজ কাউন্সিল আৰু ভিলেজ কোৰ্টটো একে। হয়, ছাৰ, কেনেধৰণৰ? আৰু ভিলেজ ডেভেলপমেণ্টৰ কাউন্সিল আছে, village development council আছে, সেইটো ডেভেলপমেণ্টৰ উন্নয়নমূলক কামবিলাকক কৰিব। কিন্তু ভিলেজ কোৰ্টটো সেইটো বিচাৰ কেইটা, যিটো কোৰ্টত যিটো হ'ব সেইটোৱেই, কোনোবা চোৰ ডকাইত কৰে বা বেলেগ বেলেগৰ যিটো আছে সেইবিলাকৰ সেইটো বিচাৰ কৰা হ'ব ভিলেজ কোৰ্টত।